papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Bonsoir, bonsoir. Bon, je pense que tout, bonsoir à tout le monde, à toute la famille, toute la radio. Donc, j'avais envie de commencer comme ça. Mo ti anvi fer enn ti tribute. Zot kone, la news est tombée pandan ki mo, justement, mo pe fer lemision. Voilà, c'était vraiment de sympathie de la part de la radio 230 et de la part de toute la communauté mauricienne, de la part de France, d'ailleurs, de Maurice, quelles que soient nos opinions, bon, bah, voilà, quel que soit qu'on soit pour, contre, et cetera. Je pense que on peut pas être insensible à la mort, ça c'est la chose. Donc, je pense que tou bann Morisien, de toute façon, pena okenn Morisien ki pa'nn konserne par sa. Donc c'est pour ça, mo ti anvi fer justement cette petite aparté en tout cas. Donc, voilà. Donc, nou dir enn au revoir à cette dame, donc, ki ti pe gagn 96 an. Si nou tou isi an Moris, nou an Frans, nou viv ziska 96, bon, be, mwa, mo signe, bon, se vre ke, me bon, kanmem, tou so lavi, sete zisteman pou larwaylte, koi. Ok, un petit problème. Pourquoi un petit problème ? Je regarde. Est-ce que c'est un auteur ? Ok, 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 ok. Mo sey get. Aparaman, ena enn ti problem de koneksion. Bon, ba, tanpi. Voilà, ba, vedir, Internet, mwa, wi, mo krwar larenn kot li. Non, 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 pa ditou, pa ditou, pa ditou. Bon, bonswar lezami. Donk, mo pe get enn ti kou, Chantal Kelly, Belen Labbé, bonswar, bonswar. Donk, nou ti ena enn ti, mo ti fer enn ti minit de silans, ki ete toutafe normal, hein, ok. Greeting from Ivory Coast. Wow, ok. Alor, Marie-Rosine, bonswar. Se Cindy, je dis bonsoir, Cindy H. Néné. Ti bonswar osi a Marie-Rosine Combe. Mo regarde, ena enn ti problem de son, le son kase, le son kase. Ah bon, mais le son kase, là, je sais pas quoi. Atann enn kou, enn kou. Pourtan, why, why, why? Mo sey, mo sey, mo sey. efektivman, mo trouve ki li pe, enn move lespri, hein. Morisien viv sa gramatin, midi, swar, se pou sa zot ankor larouz. Donk, voilà ce que nous dit Zafer. Pa bon, zot di enn move lespri. Non, non, me la, se sa, sa. Mo ti trouve koneksion la pa, parski mo pe, la, sa la pa bon non pli. Donk, se sanz, mo sanz, mo pran lor enn, mo al lor lot rezo, mo gete la, fini bien. E mo verifie le rezo, je regarde, mo ena zis enn ti bar, et c'est impressionnant ça, on dirait qu'il y a rien du tout. Donk, on dirait, mo mete, mo gete, on dirait pa trouv nanye, nanye, mo krwar zot pa trouv mwa, zot pa trouv mwa, mo seye, donk, atann, nou seye met enn ti son, nou gete seki pas. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Ankor son la enn tipe meyer, non? Ankor la, bon. Ankor, sa fer enn pe mie la, je crois. Bon, ben, bonsoir, bonsoir tous la. Ki zot dir la? Eh, bon, ki, bon, resi fer mo emision la, se inposib sa, se inposib la, ki arive la. Di mwa, ekout, kot inn arive. An plis, mo fini prepare les différentes choses. Mo pa konpran, mo pa konpran ki arive. Dir mwa enn kou si son la korek. Ki arive, les auditeurs? Zot dir mwa. Ok, par respect, pa koz li pou ouais, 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 parski, donk, nou kone ki, voilà, ki pase. Non, li pa bon. Ben, mwa, la, nou pena big problem. Mo krwar mo pou bizin koupe pou revini enn kou, mo gete ki li fer. Eskiz mwa, me mo bizin fer sa parski la, li enn pe bizar la. Donk, c'est impressionnant, hein. Donk, e pourtan, mo ti krwar son la finn bon, mo fini. Epi, fale la, ok. Bon, ben, on va, ok. Eta. Donk, bwat siraz. E tousala, trouve son bwat siraz, son lamok, ki ena ankor la, ki son pou dir mwa la. Mais moi, on me dit que le son n'est plus bon, donc j'ai essayé de changer. Mo'nn sanz tou seki mo bizin. Me la, mo pa pe konpran la. Eh, mo krwar li korek la. Mo ena linpresion. Ok? La, mo'nn sanz enn zafer, mo krwar li, ah, la, mo krwar li korek. Ouf! Eta, extra sa. E sa kantite zefor bizin fer la, sa extra, sa. Sa extra, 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 extra. Wi, alor, donk, aster mo kapav anlev mo kask tou. Top back. Pouf! Eh bien, les amis, ça a été chaud, ça a été chaud. Mo ti krwar pe al fini tou la, avan koumanse pe al fini. Bon, mo esper zot tou anform, zot tou bien. E efektivman, nou ariv dan plin sa dese la. Donk, c'était pas évident de, ki mo ti pe get informasion, an mem tan, letan mo pe konfigir tou, sa net tonbe. Power Glide osi lor sa bann bouton. Aïe, aïe, aïe. Non, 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 c'est pas ça. Le problème, c'est pas ça. Le problème, c'est qu'il y a une, mais mo koneksion, se mo koneksion, mo panse mo koneksion Ethernet isi, ki la fibre en plus. Donk, li pe baskile ant, kouma dir zot tou, li pe baskile ant la fibre e le wifi. E kom mwa, mo ena enn koneksion fib direk, be, mo dir li, be, mwa la fib direkteman, kwa. Donk, c'était ça le problème, quoi. Donc, voilà. Alors, comment ça va là ? Comment ça va tout le monde ? Ki zot nouvel ? Kot pe sorti ? Ki pe fer ? Raconte-moi un petit peu. Mo gete, mo trouv ena Apavou, aster mo trouv 4.4, 4, non, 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 non. Eh, zot terib la. La, zot terib sa. Zot ti dir sa, hein, pou enn zafer. Me zot kone ki pou arive. E nou touzour, bon, pou koz enn ti zafer pou nou lekip, pou Liverpool. Be, nou touzour dan lafin, nou dan dernie kare nou mem la. Mem koumans dousman, dousman, dernie kare nou la. Ok, donk, la mo ankor enn ler pou pegn seve, al dormi ek seki ena pou met sipozita, koumans mete, oh, yo, tousala. Me bon, pa traka. Ok. E donk, mo amenn zot la pou fer de soz, hein, pou koz de de zafer inportan. Enn zafer, se, mwa, mo ti pe anvi koz lor ledikasion a Moris. Eski zot trouve ki, parski mo'nn koumans mo, kouma mo dir zot, mo'nn koumans mo bann kour, mo'nn koumans fer bann, koumanse depi lasemenn dernie nou koumanse, hein, ok, larantre inn vini, et cetera. Trwa ena, ki trwa? Ki ve dir trwa? Dir pou ou pa fer klas, ki non? Mesi. Mo pa konpran ou trwa. Mo pa konpran ou trwa, garson. Aret met lesop Liverpool. Non, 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 non. Nou pou revini la. Nou pou revini, nou. Pena problem. Pena problem. Pa traka sa, hein. Mo gard zot bien o so, hein, bann Man U, bann sipa ki la, hein. Mo gard zot bien o so. Kan sa pou revini la, mama, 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 mama. Mo pou gagn zot. Non, nou revinn lor, anfin, nou size de deba, c'était aujourd'hui, c'était sur l'éducation. Mo pou gagn zot, hein, pena traka sa, mo pou gagn zot. Profite, profite, rira bien, hein. Eh, zot, ta, nou touzour dan lafin, nou, me dikou, mo bwar enn ti kou parski, mo dezole, parski la, mo pe gagn swaf. Il y a du buzz là. Ben oui. Donc, mais pas de problème ça. Alors, pour moi, personnellement, le système éducatif maintenant, comparé à ce qu'on avait à l'époque, complètement différent la dernière fois. Ah, atann. Eh, ena enn zelev ki bien sou tou le rapor, e mo pe dir enn zafer la, matlo, bizin pey mwa sa apre. Bien sou tou le rapor ki'nn fer enn soz. Alors, pour moi, personnellement, le système éducatif maintenant, comparé à ce qu'on avait à l'époque, complètement différent de la dernière fois. J'ai discuté avec un gamin, je lui ai posé une question toute simple, mais il savait même pas de quoi je parlais. Ok. All right. Donc, c'est sûr que si on lui dit qui est le roi d'Angleterre en ce moment, il va pas trop comprendre. OK ? Mais bon, eh oui, oui, inn sonn laklos, hein. Donc, kouraz, partaz lor zafer SVP. Ben oui, parski la, ena bwat ar zot la. Parski mo pe fer enn soz. Zot kone, nou bizin, fer pou koumans kour la, ok? Si zot le, mo kapav sonn laklos tou la, hein? Donk, trouv mo laklos, hein, mo ena laklos, hein. Donk, inn ariv ler pou sonn laklos pou dir zot lekol inn rantre la. Alor, koz ar mwa enn tikou, mo gete kot pe arive la, ok? Efektivman, pou sertin, zot dir ki se diferan. Anfet, mo pe dir zot sa parski letan mo'nn koumans mo bann kour, mo'nn trouve ki ena enn gran diferans. Sa fe 25 an, plis de 25 an mo pe fer kour, hein. Plis de 25 an mo pe ansegne. Donk, be, letan mo get la diferans ant o debi e mintnan, pli mo pe ansegne, pli bann zelev ki pe arive, mwa mo ansegn apartir di bak, hein, pli bann zelev ki mo pe trouve, zot nivo pe bese. Anfin, kan zot arive, hein, zot nivo pli ba. La, mo dir, be, koman sa se fe sa? Eski li normal ki nivo la kontign bese koumsa, alor ki toulezan bann dimoun zot aprann plis de soz, zot ena tablet, zot ena portab, zot ena plis de, entre guillemets, dedikasion. Donk, me la, je comprends rien, quoi. Donc, c'est assez bizarre, hein. Bizar, quoi. Donk, mo dir, alor, Coralie ki dir nou, mo get bann dimoun, mo get bann dimoun ki pe fer kour la, hein. Auparavant, les élèves, ils faisaient beaucoup de livres. Maintenant, je me pose des questions. Est-ce qu'il y a encore des librairies dans les écoles ? Est-ce que les enfants lisent encore ou passent leur temps sur Internet ou des TikTok ? Anfet, mo pou dir zot enn zafer, Coralie Lemaire a raison, e ena souvan rezon, hein. Bon, ena defwa, kan ena tor, nou dir li, me la, ena rezon, efektivman. Lorski zot get dan bann lekol, hein, zot ti pe koumans lor enn pake liv, efektivman, ti ena, me azordi, ena ankor liv dan lekol, mo dir zot, ok? Bann zelev isi, an Frans, ena boukou zelev, zot ena boukou, boukou liv. Zot ena boukou liv pou amene. Zot ena plis de 7 kilo dan zot kartab pou amene. Zot rann zot kont? 7 kilo zot bizin amene. Ena amenn ziska 7 kilo, se enorm pou enn zelev dan siziem, mo pe koze. Alor, sonn laklos. E kisannla kontan sonn laklos, mo pa kone, mwa. Marie, ouais, donk, anfet, ena touzour otan de liv, defwa mem plis kavan. Ok, de nos jours, les élèves insultent les professeurs, n'ont pas de respect. C'est pour ça que je dis que le système éducatif d'avant et maintenant, c'est plus la même chose. La, nou revinn sur enn lot zafer ankor par rapor a sa. Le sistem edikatif avan, eski zot dakor ki se sistem ti pli reprimand bann zelev, ti bate, hein, pou et kler, nou koumans dir sa kouma il fo, nou ti pe bate, ti gagn bate. Mwa, mo gagn bate, mwa, eski, kisannla inn gagn bate la, isi? Kisannla inn deza gagn bate dan lekol? Mwa, mo ti gagn bate, hein. Donk, seki fe ke kan ou gagn bate dan lekol, ba, li dir ou, profeser la dir ou, to bizin aprann sa, to bizin aprann si, to bizin fer sa, to bizin fer si. Pa, bon, pa pe koz zis bann dezord ki nou abitie fer, mo pe koz zis lefet gagn bate, zis sinpleman parski, be, pa'nn fer travay ki bizin, kwa, ok? Donk, me nou, nou gagn bate, me, anfin, mwa, antouka, e se pa pou sa ki nou vinn koumans bann, Nou sanze, nou etidie, nou kontigne. Donk, se pou sa mo pe dir ki enn, Moris ti ena enn fason dansegne avan, ti pli represif, on va dire sa. Donk, li ti pli, ti ena plis, li ti pli strik, ti ena dan lekol, ti tre strik, ti ena baton, ti ena rotin bazar, ti ena tousala. E eski se sa ki'nn fer ki bann dimoun inn edike petet diferaman? Mo pa kone, se pa mie. Pou mwa, mo trouve ki, fransman, seki ti aprann avan, manier zot aprann, manier ki profeser inn aprann zot, tou seki profeser inn donn zot, zot kouma enn leponz, zot inn pran. Tou seki profeser donn zot, zot inn pran, zot inn pran, zot inn pran, zot inn pran, zot inn pran. Ok? Avan. E ou ti oblize aprann, parski li ti vinn dir ou landime, ou bizin konn sa par ker, konn sa sapit la par ker, pena sime, ou bizin aprann. Donk sa, se enn soz, mo trouve. Azordi, kan zelev la pa anvi aprann, be li avoy ou bien, ok? Li dir, donk Marie-Rachel ki nou dir, avant, il y avait peu de moyens, il y avait un respect pour les professeurs, maintenant, c'est fini ça, nous sommes peu obligés à choisir entre les écoles publiques et privées. Oui, alor, Moris, ena enn deziem problem, se ke swa ou pe al dan lekol piblik, swa ou pe al dan lekol prive. Malerezman, si ou pe al dan lekol piblik, mo trouve, vwala, ok, be, swa profeser, si ou, swa ou bien bon. Donk, a se moman la, si ou bien bon, bann profeser pou kontan ou, masin, pou ed ou, et cetera. Si ou mwayin, alor la, ou bizin dan lamas, debrouy ou. Me si ou enn, ne serait-ce que dans la dernier tiers de la classe, alor la, bann la pa pran ou kont, pena nanye. E Moris ena enn vre, vre problem, se ki zot fer enn espes de meritokrasi, me anmemtan, tou bann zelev, zot oblize kontign fer leson apre. Zot dakor ar mwa ou pa? Zot bizin ale al fer sa leson la apre. Si to'nn fini sa kour la, to pa pran leson, be les tonbe, kwa, to pa pou ratrape. Kifer bizin leson apre? Normalman, lekol, ti bizin zis ou al lekol, kan fini lekol, ou rant ou lakaz, ou pe fer ou bann devwar, sa sifi normalman. Se lekol la inn fer pou sa. Hein? Donk, li pa normal sa. Ki Jean-Michel pe dir li, mo sapo inn perdi, eski ou pa finn trouv li par la? Mo pa kone mwa, get ou zafer. Education is passport to the future, for tomorrow belongs to those who we prepare today. Oh la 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 la. Eh ben, si j'ai des choses comme ça, Mister Murugasen, à part vous, merci beaucoup. Education is a passport for the future. Ouais, passport for the future, je suis d'accord, c'est le passeport de l'avenir. C'est l'entrée. Et le bac, par exemple, ça semble quelque chose de, kouma mo pou dir sa la? Le bac, pou zot, li vinn zis enn ouvertir, ok? On va dire enn sezam pou al liniversite an Frans, comme dans les pays anglo-saxons, quoi, le HSC, le fameux A-level, le fameux advanced level correspondant au bac, ben, c'est l'ouverture pour aller dans les universités pour pouvoir faire ce qu'on veut. C'est-à-dire, nou fini pas sa parti lise la. Me manier mo trouv bann, le sistem edikatif pe deroule, mo inpe inkie. Mo inpe inkie parski toulezan, mo trouv li regrese, sinserman, hein. E la, mo pe koz Lafrans, hein, me seki Moris ladan, si ena dimoun Moris, zot ti kapav donn nou enn ti ide kouma sa se pase Moris. Me mwa, mo pe dir zot, an Frans, antouka, e mo kone pa ke an Frans, an Angleter, enn tipe partou, mo kone, be, se koumsa. Bonswar Manoda, bonswar, bonswar Manoda qui est à la tête de l'association. Alors attention, quoi, c'est l'Étoile de l'océan Indien. Mo esper ke mo pa'nn tronpe de nom, de tet, mo pe sey sa. Donk, enn personn formidab. Donk, mo fer li enn ti bonswar. Bonswar Marie-Christiane Boiweni. Donk, el, si mo rapel bien, e donk, mo ti trouv enn zoli pla, li kone mo kontan manze, mo ti trouv enn zoli pla avek, kot ti ena enn ti food truck. si mo rapel bien. Rapel mwa si mo pa pe tronpe la, hein. Donk sa osi, el osi, mo dir enn zoli bonswar. Me sistem edikatif finn bien, bien sanze. Mo asir zot ki, kan mo gete mo sagrin la zordi, tiens, mo rakont zot enn anekdot azordi. Mo ariv dan kour, kour avek enn group ki mo kone. Donk, zot pe ariv deziem ane de, setadir bac plus 2, la, zot pe ariv deziem ane de BTS. Mo ariv dan kour, zot net pe, ena de tifi pe kwa, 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 kwa. Mo get sa enn kou, de kou, trwa kou, apre mo plin, mo dir li, "Eh, oh, ki premie zour kanmem pou fer sa ar mwa?" Mo dir li, "Be, koumans kalme, bizin, la, ena enn lexame a la fin de lane." Mo dir, "Be, se pa posib, kwa, pa kapav premie zour." La, mo bizin met dir ar zot, comme on dit, me li inkrwayab, kwa. Zot net pe koze, zame mo'nn trouv, ayo. Donk, koze, koze, koze koumsa. Donk, se, be lerla ou pa kapav soz, ou pa kapav al explik zot, e atansion, ena inpe rezinbe, hein, inpe rezinbe, hein. Prof Mouton, pou le... Eh, zot ena zafer, se pa zot la. Eh, Blaka, me mo krwar mo isi, mo pou al fer dezord inpe dan bann lezot zafer. Ayo, eta. Bon, wi, les sa madam la trankil, la. So mari nepli la, so mari finn mor, ok? Alor, wi, mo pe revinn ver sa parski mo'nn trouv sa inportan e mo kone ki sa sistem la pe degrade de plus en plus, de plus en plus. Ouais, Paul Amorde qui vient d'arriver, donc effectivement, yes, we know, ok, nou kone, from UK, we lost the Queen. Yes, you lost the Queen. Ok, donk mo ti'nn fer enn ti omaz zis avan. Donk, effectivement, the Queen has passed away, comme on dit en langage un peu plus châtié, entre guillemets. Donk, efektivman, nou koz sa. E alor, mo ti ena enn kestion mo pou poz zot, zisteman, mo ti pe pans sa taler la. Tou bann ki'nn al lekol avan lindepandans, a Moris. Aha. Ok, lekol avan lindepandans. Ok, mo poz enn ti kestion la. Ok, indepandans. A Moris, eski ena isi? Donk, eski zot ena dimoun ti al lekol Moris avan lindepandans? Wi ou non? Donk, seki inn al lekol avan lindepandans, eski zot kapav dir mwa, wi, mo pe remont lwin, Marie-Rachel, parski, me bon, oh, ba, lekol primer, kwa. Donk, sete kwa, kan ti fer first grade, second grade, bann zafer koumsa, avan lindepandans. Kwa, li posib. Ok, li posib, wi. Mo ti a voudre kone, si pa zot rapel, eski ti pe sant le God Save the Queen avan rant dan lekol? Mo pe dir avan 1968. Bien, ena ti al lekol aparaman, Marie-Rachel ti al lekol, li dir, li pe anvi dir ki li kone kan ti lindepandans. Bien, Marie-Rachel. Sete avan 68. Ah là là. Ah, je les adore. Ok, mo ti ena 6 an. Ok. Ben wi, me atann, avan 68, se 62, pou ariv 68, ti ena ariv 6 an. Eski nou ti al, non, me wi, ben nou ti dan petet first, petet second, petet bann zafer koumsa. On est d'accord? Donk, eski zot inn deza viv, bann dimoun inn viv le God Save the Queen a Moris? Ha ha, ok. E mintnan, ben, sa pou sanze, hein. E ki lane Elizabeth inn pran letronn? Ok, eski zot kone? Mo krwar se an, si mo rapel mo zistwar, 57, se pa sa? Si on se rappelle, 1957, mais je pense que ça doit être ça, si mo rapel bien mo zistwar. Si mo pa tronpe. Parski li gagn konbien dane de regn? 56 ou 57? Li gagn 76 an de regn, mo krwar, non? 76 bann ane de regn. Anfin bref, si nou get sa regn la, sa ve dir ki nou tou isi, ba, nou trouv zis, nou konn zis larenn. Nou, ke se swa nou, premie, deziem, trwaziem zenerasion, ba, ok, premie, deziem, trwaziem zenerasion, nou konn zis larenn, hein, ok. Donk, ena pe dir, ena, wi, Marie-Rosine Combe pe dir 52, ok. Donk, 2 juin 53. Ah, se 53. Sete boukou pli to, sa. E tousala, zot pe dir, ena zafer, zot la. Ena pe dir 57, mwa, mo dir 57, mo ti krwar, petet mo tronpe, mo pa al verifie, mo ti panse. Non, 57, sete le debi de l'Union, anfin, l'Union européenne, la CEE à l'époque. Donk, ok, sete sa, mo tronpe. Me larenn, donk, larenn ti regn avan, efektivman, sa pe et 52, efektivman. Anfin, bref, seki mo pou dir, nou pe vinn lerwa biento. Si, ah ben wi, ena kapav al soz, hein, parski tou bann seki ti, ena, zot ti ena, seki ti an Angleter ou ti ne avan 68, ben, nou ti sou la titel britanik, hein. Kouronnman 53, vwala, ok, 53. Donk, 53, ben, donk, sa ve dir ke sa fe boukou, sa ve dir nou ne trouv ke sa. La period 53, se bann la period de mo mama. Letan la period 60, 70, 60, se nou, me nou ti, pouf, mwa, mo ti djoukal, comme on dit, zanfan. E apre, mo bann zanfan, mo bann zanfan, sete kwa? Sete la period 80, 90. Donk, an fet, premie, deziem, trwaziem zenerasion, e ben, nou trouv zis, nou konn zis larenn. Se inpresionan, hein? E donk, sa ve dir nou pa konn okenn dimoun ki ti konn ot soz ke larenn, kwa. Waw, ok, donk sa ve dir boukou, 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 ok? Kifer ek so bann rob, ki pou fer ek so bann rob tou kouler? Ta, sa kapav vande sa. Sa kapav vande, sa kapav fer al dan mize, parski sa kantite kiksoz linn fer la, me linn trouv, mo krwar, 15 premie minis britanik. Ah ben la, pou, e Liz Truss, zot kone Liz Truss, se la nouvel premie minis. Li kapav dir ki linn gagn so soz par larenn, li ti la, me mem si sete ke kelke zour, donk vwala. Parski zot kone kan le premie minis eli, li bizin al gagn laprobasion de larenn, se enn formalite, parski mintnan, biensir, se le gouvernman ki gouvern, me enn formalite, bizin al get larenn, epi larenn soz. E aparaman, sete pa larenn ki resevwar li, donk vwala. Donk, 96 an, e wi. E selman si, mo dir si li ti atann ankor enn tou tigit ziska mor le 9 septam, sa ti pou fer enn lien avek nou, Per Laval. Donk, li mor lavey pou Per Laval, kwa. Ok? Marie-Rosine pe rekiper so bann linz. Mama, la bizin enn gran, gran debara la. Ok? Donk, antouka, be, nou, nou konn sa, e kouroune 2 juin 53. Eski zot rapel, eski, bon, larenn inn vinn Moris, zot kone. Eski zot rapel kan larenn inn vinn Moris? Aha! Kan eski larenn inn vinn Moris? Bon, mo kone, mo krwar zot tou kone ki larenn inn vinn Moris. Hein? Lien la, ena enn ta pe marse Moris la. Hein? Donk, kan eski larenn ti, ok. Donk, kan eski larenn ti vinn Moris? Aha. Pou lindepandans? Wi, me avan ou apre? Kan li ti fer, non, so vizit ofisiel apre kan li ti vinn Moris, anfet, apre lindepandans. Donk, ti ena sa, ou kone, sa se pase, hein. Donk, me bon, sete kan? Sete, mwa, mo'nn trouv enn ti video, me bon, video la, mo ti kapav montre zot zis kelke zimaz. Vwala, donk sete sa. Zis kelke segonn, hein. Donk, efektivman, an 72. Donk, sa dat de lwin, hein. Sa dat vreman de lwin. Donk, kom zot trouve, sete zis pou vous montrer un petit peu tout ça, quoi. C'est Ah wi, ti ena. Atann, mo montre zot enn. Ah, ben vwala, sa mo ti pe anvi montre zot. Sa, sete Moris, sa, alepok. Ah ouais, Marie-Rosine, oui, on te voit, hein. Voilà, donc c'était un peu pour vous montrer juste cette petite chose-là, parce que je pense que c'était des choses ki'nn pase kot nou, et donc c'était, je crois, intéressant, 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 intéressant ki nou al get sa enn tigit, qu'on voit ça, kouma sa ti pe deroule an tou ka. Donk, ti ena tousala, hein, ti ena, hein, donk, e apre, ki mo ti anvi montre zot la, enn lot zafer ankor par rapor a sa. Mo'nn sanz enn tipe mo bann, letan mo'nn tann sa nouvel la, mo'nn al toutswit al get sertenn soz, al rod sertenn soz, e mo dir, "Be la, mo bizin fer kelke soz an rapor", on est d'accord. Il y a des fois, on doit s'adapter, comme on dit. Donk, mo'nn sey adapte mwa. Eski zot rapel sa? Donk, eski zot rapel sa? Eski zot rapel sa? Mars 72, j'avais 5 ans. Oh là là, ok. Ben, regarde là, hein. Donk, to'nn gagn enn, se enn 50, non, 50 sou ou 25 sou, sa. Ok. Non, mo krwar se enn roupi, sa, li pli gro ankor. Voilà, ok. Mo pa trouv bien. Ok, de toute façon, ils mettent Elizabeth II et de 1971, je crois, si je ne m'abuse. Ok, letan mo pe gete lor soz la. Ben, donk, eski zot rapel sa? Apparemment, ça vaut de l'argent maintenant, hein. Donk, mo'nn tann dir. Ben, Zoom, samem ki mo kapav fer Zoom. Donk, pena plis ki sa. Mo'nn seye, mo'nn seye. Donk, pou mwa, wi, pou mwa, mo krwar enn roupi. Li kapav enn roupi, hein. Donk, voilà, ok. Bann seki pa kone pou dir twa 10 sou sa. 10 sou dantle. Donk, voilà. Donk, an tou ka, ok. E si ou ena pies, Marie-Rosine, si ou ena pies avek effigie de la reine avan 68, hein, ou bizin gagn sa, ben, li pou top, hein, si ou gagn sa, bann, donk, ben, pou mwa, sa mo pe dir, on dirait plus 25 ki, bon, peu importe, hein, an tou ka, mo ti pe koz sa par rapor a, zisteman, seki mo'nn trouve. Sa, se enn zafer ki mo ti pe anvi montre zot. Apre, mo ti ena enn lot zafer osi ki mo'nn al rode rapid, rapid, letan mo'nn tann tou seki inn pase la, mo'nn sey al rod sertenn soz. Mo gete si pa zot ankor rapel sa. Alor, si nou sey partaz li, nou gete kouma mo fer. Donk, mo aret sa la. Epi, mo sey fer partaz zot sa lot la. La. Atann, ok, just a minute, please. Alor, fenet, yes, alala. Donk, eski zot kone sa? Interesan, non? Donk voilà, enn ti pe bann detrwa kiksoz dan Moris, ok. Mo pe fouy dan tirwar la. Ben, fouy dan tirwar, sorti nou bann ti pies ki ou ena. Mo ena enn pies 25 sou, mwa. Enn pies 25 sou de, mo ena biye 1000 roupi, me mo ena biye pies, mo ena bann ansien, ansien, ansienn pies, ok? Donk, sa pou, kouma, sa pou raport plin la, hein? Bien sir, mo ena plin sa. Ben, si ou ena plin sa, garde garson, parski la, sa pe servir, hein, an tou ka, hein. Donk voilà enn ti pe bann evennman ki mo'nn trouve dan soz. Mo'nn sey al rode dan seki mo kone. Atann, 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 ok. Et alors, qu'est-ce que j'ai encore? J'ai ça. Non. E mo montre zot enn foto, aster, zot pa pou krwar. Parski ena bann zafer, bann zoli zafer osi. Zis pou montre zot ki, alor, fenet. La. Ki zot dir? Sa enn zoli dimoun sa, non? Donk voilà, donk sete bann foto, bann imaz ki mo'nn trouve koumsa rapidman pou nou, e mo trouve ki, ben, linn fer parti de not vi partou, on dirait dan tou lakaz. Zot rapel, eski zot rapel dan tou lakaz Moris ti ena sa? Ok? Anfin, dan tou lakaz. Dan boukou de mezon, mo'nn trouve bann dimoun pe soz, kwa, inn met sa dan zot lakaz. Donk, vwala. Donk, samem ki mo ti pe anvi koz ar zot, et cetera. Dan tou salon, ti abitie ena sa. Donk, mo 35 sa. Ah bon, be, korek sa, korek, korek, korek. Ti enn bon lepok, keski ti enn bon lepok, Marie-Rachel la? Marie-Rachel dir nou, wi, ti bon lepok sa. Ki ti bon lepok? Ayou, donk, ki ou pe dir ti bon lepok? Mo lokazion la, apre, li pou manz mo tou. Ah we, donk pa traka ou, pa traka. Taler li rele. Kot mwa ti ena mem pandil ki sonn. Wi, be, tou dimoun ti ena bann ti soz koumsa. E donk, efektivman, ti ena sa. Donk, ti ena bann ti soz. Donk, vwala enpe pou sa parti la. Nou sanze, mo anvi koz enn tipe lor larenn, ki souvenir zot ena zot. Mwa, mo pa ti al get larenn letan ti vini, je sais pas, en 72, ou est-ce, j'étais où, moi? Non, mo pa ti gagn, mo krwar pa. Mwa, mo pa kone, mo'nn bliye. Mo'nn bliye, se pa mo ti ale ou pa, antouka, ok? Si se mars, mo krwar, non, mo pa kone, mo pa rapel. Se inkrwayab, la, mo pa rapel. Ok? Antouka, vwala. Samem nou fer enn ti letour, zis rapidman sur larenn. Nou pa pe fer okenn polemik ou kwa ke se swa, hein. Donk, ena dimoun dir mwa koumsa, be, souvan koze dir, be, larenn la, li pa fer nanye, li pena nanye pou fer. E li loze, nouri, blansi, epi li reprezant Leta, ok, donc c'est le chef de l'État, c'est même pas le chef de, c'est plus le chef du gouvernement, hein, donc c'est le gouvernement qui gouverne, mais c'est le head of state, comme on dit là, hein, à la tête de l'État, ok? Contrairement à, ben, ceux qui étaient là avant elle, ok? Mo avoy twa foto la. Ki foto, pe dir? Foto kot ou ti ar larenn? Aster nou pe gagn dimoun ar larenn tou, non, extra sa. Mwa, mo bizin al check mo telefonn, nou a get sa, nou a get sa apre. Ok. Me, taler aswar li vinn dan ou rev. Non, me la, pa de problem antouka. Me, alor, pies, ki pies ou ena? Dir mwa ki sa pies la, si se enn 25, enn 25 ou enn roupi, ok, donk, sa y est, ler va arive, kouma dir larenn ek so nwizet rouz. Inkrwayab sa fam la. Bon, pa sa fam la, inn soz avek nwizet rouz. Donc, voilà, ça c'était notre petite partie. Nou pe fer zis enn ti zafer lor larenn. Enn lot zour, nou va koz sa. Petet, si nou gagn lokazion pou koz sa, nou va koz de certaines choses, par rapport à plein d'événements aussi, parski, ben, inn ariv plein d'événements dan so regn. Donk, mo krwar nou kapav koz sa enn tipe par la suite, antouka. E mwa, mo ti pe koz lor, ben, lor la, kouma sa, lalang, nou ledikasion, pardon, ok, kouma nou ledikasion inn sanze. Sete sa enn de mo size. Apre, mo ti ena enn lot size lor la. Eski zot kone ki, quel est le nom de nou Premier ministre de l'Éducation? Eski kikenn konn nou Premier ministre de l'Éducation? Bon, pe rod enn zafer la. Ok. Donk, nou Premier ministre de l'Éducation, se, mo pa pou deform so nom, mo pou seye ekrir li, mo pou mete Pap, e mo pa mem kone si pa ena enn petit apostrophe, N, je sais pas, je vais mettre Daye, D-A-Y-E. Donc, voilà, Monsieur Pape Ndiaye. Je pense que ça s'écrit comme ça. Ok? Donk, sa se nou minis de ledikasion. La, mo pe koz an Frans, hein. Aster, nou minis de ledikasion, li pa kone, on dirait pou sorti enn zafer, alor ki ena enn pake problem dan ledikasion, mem an Frans, biensir, sistem edikatif. Li, li pe koz ki bizin fer bann profeser koumans fer bann kour distwar, de zeo, de tou seki zot anvi, ki sa bann kour la vinn non-zanre. Ki vedir sa, non-zanre? Eski zot kone ki mo pe koze la? Non-zanre, mon cher. Bizin gagn kour non-zanre. Kisannla konn sa mo la? Sa, se sa ki zot pe anvi met dan lekol, bann non-zanre. Eski kikenn kapav explik mwa sa? Ok, non-zanre. Ok. Donk, anfet, Turel. Anfet, setadir ki ou pa kapav stigmatiz bann zelev lor kote maskilin ou kote feminin. Setadir, bizin fer enn kour de manier net, san pous seki maskilin, maskilin, ou feminin, feminin, ok? Donk vwala. Donk, se pou sa zot anvi ki ledikasion vinn non, je répète, zanre. Mo pe dir sa pou bann dimoun ki ena zanfan e ki pe anvoy zot zanfan lekol, bien antandi, bann trwaziem zenerasion. Donk, minis inn deside pou ki bann profeser koumans fer enn kour non-zanre. Setadir ki enn profeser, letan li pou explik ou le genre masculin, setadir san ki ena enn zanr, le genre masculin et le genre féminin, homme, femme, li pa pou dir, be, alor, mo pa mem kone kouma sa pou fer, ok? Li pa pou kapav dir, be vwala, enn om dan so zafer, ou enn fam, li, se koumsa, enn om, se koumsa, li pou bizin met li net. Parski ena, kifer? Parski inn dir ki ou pa kapav inpoz enn garson, fer li krwar ki enn garson. Ou rann ou kont? Setadir, to pa kapav dir enn garson ki, be, twa to enn garson, twa to enn tifi. Eski zot pe konpran ki mo pe dir la? Setadir ki enn garson, li kapav, zot bizin met dan so latet ki ena enn lot swa. Se grav kanmem, ok? Savedir ki enn garson, li kapav dir ki li pa kone kot li ete. Li pa kone si enn zom, si enn fam. Ok? E enn fam kapav dir, li pa kone kot li ete. Li pa kone si enn fam, si enn zom. E sa, sa apel non-zanre. Savedir ki mintnan, olie zot ena de box, de kaz, pardon, kan zot ena enn formiler pou ranplir, pou ena M, F, donk zot pou gagn, mo ekrir li. Donk, gagn M kom mal, F kom femel. Atansion, hein, female an angle, se zis fam, hein, donk se pa mesan. Ou pou bizin met, an angle, on dit, mo donn zot, zot kone, se pa tre konplike, non-binary, ok? Egal, an franse, kot so egalite ladan? Anfin, mo pa kone, egal non-zanre. Donk, voilà un petit peu de quoi on parle là. E sa, mo pe dir zot, se la, hein. Mo pe koz zot de soz de mintnan, de seki mo tande la. Donk, pou al dan lekol, pou al dan lekol, ki pe fer mwa sa la, ok, anfin bref. Pou al dan lekol, pou dir ke tu es homme, toi tu es femme, toi tu es non-genré, setadir ki to kapav swazir swa to zom, swa to fam, swa to pa kone kot to ete. T'es peut-être masculin ou féminin, mais bon, tu peux cocher cette case-là. Me mo trouv al inflians bann dimoun, bann zenn ki zot pankor, lespri pankor konpletman devlope, Mo pa kone ki zot panse. Mwa, mo pa dakor. Me bon, se mon avi. Mo pa, ok. Donk, kodaz. Code binaire, c'est le langage codage, c'est 0 et 1, mais maintenant tu vas avoir un autre truc. Maintenant, tu vas avoir un autre 0, 1 et je sais pas moi, un et demi ou un demi, un trois quarts, j'en sais rien. Donc c'est ça, c'est très bizarre, mo trouv. Koman, parski nou pa la, antan ke formater, ansegnan ou mem paran, nou pa la pou al dir enn garson, "Ah, to enn garson, me si to le, to kapav pa konsider twa kom garson." Me se kwa se bins la? Ok? Kom nou dir Marie-Christiane, efektivman, ala, si mo konpran, si abiye an garson, sa ve pa dir ki li enn garson kouma enn tifi osi parey. Exactement, exactement. C'est-à-dire que si enn garson vinn dan lekol abiye an tifi, donk nou bizin, bien sir, nou bizin aksepte parski zisteman se la loi de la liberté de blablabla. E si enn tifi abiye an garson, ben, nou bizin aksepte parey sans aucun problème. Mais ça va pas juste sur l'habillement, ça va sur l'enseignement. Se sa ki mo pe dir zot la, sa pe al ziska lansegnman. Setadir manier ki pou al ansegn sa bann zafer la, nou pou bizin, koman dir, nou pou bizin fer enn manier ki nou lansegnman pa dir enn zafer maskilin, enn zafer feminin, les sa, les zanfan la swazir kot li anvi ale, drwat, gos, o milie, enfin bref, donk tou sa tre, tre bizar la, tre bizar. E donk, li pe pronn sa, enfin bref. An tou ka, mwa, mo trouve ke si zot ena zanfan, si zot zanfan pe al lekol, e si, ben, mo pa trouve kifer bizin dir li, be, to enn garson, me to kapav ena enn swa, enn lot swa osi, pi kwa ankor. Si le choix est fait, li al fer so swa, me nou pa bizin pous li pou al dekouver sertenn soz, parski bann zanfan, zot kirie, si pou al pous zot pou al dekouver sertenn ot soz, petet zisteman, sa kapav fer sertin ki pa tre sir dan zot swa, ki repoz sir zot paran, ben, sa kout la, zot al fer enn swa pa bon. Donk, vwala. An tou ka, mo pe dir bann dimoun kouma ou, Maurice Blaka, ki zanr zot ete zot, zot mama inn met ti rob ek zot dan tipti. Non, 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 pa ditou, ok. Donk nou, ben, nou gagn bann edikasion tre, tre sinp, ok. Mwa, mo dir bann prof ek fitir prof dozordi, bon kouraz, kar se pa enn metie fasil, sa, zot bizin fer di sosial, ledikasion. Me non, ouais, voilà, voilà, Marie-Rachel. Donk, bizin fer sosial, bizin fer edikasion, bizin fer kwa? Bizin fer de biolozi, ok. Mo mem, kan mo ti al, non, sa se pa posib, sa. Kan mo ti al lekol, mo gason, ki pe dir, ki pe dir la, kan ti al lekol, mo ti met kilot, mo ti krwar mayo. Wi! Alor, tiens, nou pran sa. To ti krwar mayo, to met kilot. Me to ti krwar, aha, to ti krwar mayo. Donk, twa, to pa'nn fer enn erer, twa, to ti pe anvi met enn mayo, me to met kilot, ben, se, ba, e alor, li pa si grav ke sa. Me la, seki mo pe dir zot, se ki letan pou edik bann zanfan, pou bizin al kareman dir zot, to ena sa, to ena sa, me to ena osi sa. To ena om, to ena fam, me to ena osi, mo pa kone kouma pou apel li, enn indefini. Indefini, kwa, setadir to pa kone kot to ete. Abe, ziska kan dimoun la, li pa pou kone kot li ete? E mintnan, zot kone, mo met enn zafer, mo gete si zot kone ki sete sa. Mo amenn sa, I, E, L. Eski zot inn deza trouv sa mo la? Eski kikenn inn deza trouv sa mo la? Zis trwa let. I, E, L. E sa se prononse iel. Ok? Iel. Eski ena enn dimoun ki kone sa de kwa mo pe koze la? Alor, bon, se plis par rapor a Lafrans sa, hein, me bon, pa inkiet zot, sa pou revinn pli lwin. Me sa se pronons yel. Eski kikenn kone? Non? Zot pa kone? Ok. Eben, sa mo la, inn rant dan diksioner. Ok? Donk, vwala. Ben, vwala, Marie-Rachel, ben, se sa, sa mo la, inn rant dan diksioner. Ok? Sa mo la, inn rant dan diksioner parski ou kapav dir il, ou kapav dir elle, me mintnan ou kapav osi dir yel. E yel, sa ve dir, to pa kone si to il, si to elle, bon, bref, tout un binz, kwa. Ok? Se pa, non, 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 se pa olie de dir, non, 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 se pa olie de dir il ou elle, to dir yel. C'est la troisième porte, on va dire ça. Ok? Setadir, to dir yel kan to pa le ki kategoriz twa dan kategori il ou dan kategori elle. Donk, to vinn ce qu'on appelle non-binaire. Non-binaire, il, elle, non-binaire, donk, homme, femme. Setadir ki ena enn lot zafer ankor, ok? Se inkrwayab sa. Inn anbrez mo la, inn fer enn shortcut. Wi, toutafe, toutafe, toutafe. Ben wi, Moruga Sensei, inn met tou le de ansam, inn met il e elle, inn fer li vinn yel, on va dire enn akronim ant le de, kwa, inn fer. Me kan ou pa le dir, se ki ou pa le dir ki ou garson ou fi, ki ou enn yel, ben la, anfin, vwala. Mwa, mo pa kone ki zot panse lor la, ki zot lavi lor la, sa pe arive la, mintnan. Ok, se pa enn zafer ki pe arive il y a 10 ans ou kwa, sa pe arive mintnan dan le sistem edikatif franse. Ok? Donk, vwala kot inn arive. Eh wi, eh wi, eh wi. Se sa, an alman, li dir die, dies. Ok. Ok. Donk, non, mo pa pe pran nanye, mwa. Mwa, mo pe dir zot zis ke la, an Frans, mo trouv ena sertenn zafer ki pe sok mwa, parski mo pena kont, mo pa kont sa bann dimoun ki pa kone kot zot ete la, ok? Sa se enn soz. Mo pa pou al, on va dire, bizin met zot dan prizon, se pa ki zafer, ou bizin ferm zot. Non, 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 pa ditou. Okontrer, se enn liberte de panse, enn liberte de swazir, enn liberte. Me nou pa bizin, dan enn sosiete, al propoz sa bann swa la a bann zanfan. Biento, mo krwar lor enn form, kan bann zanfan pou ranpli bann form, pou mete, e ti pre pou sorti sa, hein, ti pou mete om, fam e non determine. Donk, zot rann zot kont, savedir bann zanfan, zot pou ti koz enn om, fam ou non-binary, non-biner. Zot pa kone kot zot ete. Me se, anfin bref. Donk se, e tou sa, se sa minis la, la. Donk, ok. Moris ena plin aster. Me, anfet, wi, sa zafer la, ti, dakor. Madou. Me sa zafer la, ti ena, on est d'accord. Mo pa kone kouma mo pou dir zot sa, bann, kouma apel sa? Bann mesie dam, bann mesie dam, dakor. Bann dimoun ki efemine ou ki zot ena tou, vwala, donk, me se sirtou ki ou al met sa dan latet bann zanfan. Ok? Sadir, il ou elle, apre enn zanfan, li enn soz, nepli il ou elle, li enn zafer an alman, ok? Ah, an alman, wi, vwala. Donk, se, li enn soz. Wi, mo konpran ki ou pe le dir. Sadir, il ou elle, apre enn zanfan, li enn soz, nepli il ou elle. Wi, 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 an alman. Dakor, efektivman. Me dan langle osi, ti dir, me sa, zis pou enn bebe, nou ti kapav dir, zot kone, nou kapav dir he, she, bien antandi, me nou kapav met it osi pou enn bebe. Setadir ke nou met li, it is, ok? Donk, je kapav dir, it is crying. Donk, the baby, it is crying. Zot pa pou dir he or she, zot balans twa, it is crying. Donk, sa, se an angle, me sa existe depi toultan. Me zame ti dir, be, nou dir it parski nou pa kone si li enn garson ou enn tifi. Bien sûr, on sait, mais c'est juste parce que c'est une chose, nou konsider li kom enn soz. Mais là, c'est pas exactement la même chose. Si c'est ça en allemand, mo pa ti kone, si c'est ça en allemand, si c'est considéré comme une chose, moi, mo pa trouv sa, ça me dérange pas. Mo trouv li akseptab, li korek sa. Me seki mo pe ale, se ki al dir ki ou ena enn trwaziem swa, il, elle, et cette fois-ci, ou ena enn swa ki apel non-binaire, c'est-à-dire ou pa kone si pa ou enn il ou enn elle. Be garson la ou tifi la ki, be, donk, mo trouv sa enn pe delika, kwa. Donk, fer bann zafer koumsa. Donk, voilà un petit peu seki mo ti ena pou dir sur cette première partie-là. Et après, mo ti anvi montre zot enn, de petites choses avant qu'on termine là, parce que voilà, enn, de petites choses pou montre zot, son, avec son, hein. Donk, nou fer enn tre sur ce qu'on a dit là. E mo sey montre zot enn ti zafer. Alor la, enn son, enn ti son. Dabor, mo fer zot enn ti son. Et ma question, c'est, eski zot pou reysi rekonet sa bann ti son la? Dakor? Donk, nou sey gete. Mo pa konn, mo fek gagn son la, la. E lot emision koz lor Pravin dinozor, please. Nou sey gete, nou sey gete. Mo pa tro anvi koz sa bann zafer la, mwa, telman anwi mwa, ou kone, me bon, ok. La, mo sey pas enn ti son. Mo gete. Ekout sa. Donk, e gete osi, mo krwar zot pou gagn son la tou, hein. Nou sey avoye, zot dir mwa, be, zot pou konpran kifer mo met sa. Dakor? Ale. Il s'agit de cinq jeunes, cinq jeunes âgés de 11-16 ans, et le concept, c'est très simple. Sous la direction de Gérard Louis, justement, ils ont travaillé, travaillé depuis 2021 pour vous présenter justement cette soirée. Et le but, justement, de cette aventure, c'est comme dit Gérard Louis, le but, c'est de semer les nouvelles graines de stars pour assurer la relève de demain. Et cette version, elle existera également pour La Réunion, avec l'association Trait d'Union, avec Balaka Prod, également Family Studio, Cédric. On aura l'occasion de vous en parler. Mais pour ce soir, place au spectacle, s'il vous plaît. Je vous demande d'applaudir Julie, Camélia, Amy, Shane, Nelly. Voici, mesdames et messieurs, Ti Leziez. Yo, put you that Teenagers lo bas. Bouze, bouze. Nouvel vizion pou nou avanse. Li Morisien, avek Zamaikin, inn zwenn ansam, inn fer sa reggae. Nouvel vizion, laba dan lorizon. Enn nouvel mizik, li dwa fer sa reggae. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion pou nou avanse. Li Morisien, avek Zamaikin, inn zwenn ansam, inn fer sa reggae. Sega reggae, zot tou malere, ti separe, azordi zot finn zwenn. Enn nouvel vizion. Lamizik iniversel. Dan lorizon. Zenes nou fer li propaze. Enn nouvel mizik. Lamizik melanze. Sa e nouvo sin. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion pou nou avanse. Mwa lamizik, li pou existe. E nou dimoun, nou kapav koabite. Enn nouvel vizion mondial pou enn linite. Lazistis ek lape lamour. Enn nouvel vizion. Mizik iniversel. Dan lorizon. Zenes nou fer li propaze. Enn nouvel mizik. Lamizik melanze. Sa reggae. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion pou nou avanse. Nouvo lamizik. danse, nou dans le seggae. Nouvo lakwizinn, nouvo vibrasion, nouvo lamizik, lamizik fini verse. Enn nouvel vizion, enn nouvel vizion, laba dan lorizon, laba dan lorizon. Enn nouvel mizik. Vwala, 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 vwala. Seki mo ti pe anvi fer zot dekouvrir, se sa. Donk, la fameuse équipe de Teen et Jazz. Donc, voilà un petit peu, ben, donc, vous vous rappelez, hein, donc, c'était, donc, ce groupe de jeunes ki mo ti resevwar la semaine dernière, enfin, mo ti resevwar an tou ka, donk mo ti anvi fer zot, parski nou pa'nn trouv zot performans, parski zot ti performe le vandredi e le samdi, 2 e 3, e nou pa ti reysi trouv zot, donk mo pe gagn inpe de, excusez-moi. Donk vwala, mo anvi fer zot dekouvrir sa. E parski, ben vwala, donk nou, on réussit à faire tout ça. Sa se, an fet, se le mikro ki pe al partou ar mwa sa. Ok? An tou ka, vwala. E mo ti ena enn lot zafer pou fer zot dekouvrir, me mo pa kone si mo pou reysi, si mo pou reysi pas li. Parski mo pe gagn, lagorz pe grate. Oh, donk, je sais pas. Mo pou sey partaz li enn lot zour parski la, mo pa pe gagn li. Non, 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 mo pa trouv li la pou linstan. Mo va sey pas li enn lot fwa, ok? Parski mo pa'nn trouv li la, an tou ka. E wi, mo pe trouv enn tipe bann diskision. Donk vwala, nou ti pe anvi fer enn ti omaz. Wi, zot kone ke la suite, ça va être Teen et Jazz au niveau de La Réunion. Ok? To ena enn lakesha dan to lagorz. Ena pou gagn bate ar mwa, mo dir ou enn zour sa. Ok, mo gagn enn ti, efektivman, enn trik dan lagorz la, me bon, vwala. E bann teenagers, pou ena celui de La Réunion e pou ena plizier soz. La suite pou zot, zot kone, la teenagers, la, zot pou fer ankor enn ou de repriz pou abitie zot, kouma Gérard Louis inn dir, parski se Gérard Louis ki est à la tête de ça au niveau artistique. E zot pou fer enn konpozision de zot mem, pe fer enn konpozision e ki pou fer zot sante, zot pou ena zot album ek tou sa. E an desam, alor, si mo pa tronpe, se du 4 au 12 décembre, pou ena la CSJIO, donc les Jeux des îles de l'océan Indien, mais des jeunes. Donc, ça va être du 4 au 12 décembre, et c'est justement Teen et Jazz, le groupe, ki pe fer la chanson des Jeux. Donc, zot mem pe, se zot san ki pou le chant officiel de sa jeu la. Ok? Qui se passe à Maurice, hein, du 4 au 12 décembre. Donc voilà un petit peu, pou mo donn zot un petit peu les différentes news et donc de ce qui peut passer, et cetera. Donc voilà. Ok? Donc, zot pou kapav, seki anvi al Moris an desam, ben voilà, zot pou kapav trouv bann teenagers laba. Ok. E nou, an Radio 230, bien sir, nou pe swiv zot san problem. Alor, eski mo ena ankor enn lot zafer pou dir zot? Mo sey gete, mo krwar mo ti ena enn lot zafer, mo pa kone si mo pou reysi partaz sa ankor la. Telman ena kiksoz pou mo partaze. Si mo reysi partaz li, ok. Sinon, ben, on va s'arrêter là. On va voir si j'arrive à, voilà, voir. Non, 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 non. Je regarde si je le retrouve. Là. Donc, est-ce que j'ai quelque chose à vous partager ? Non, je peux pas. Je trouve pas l'autre partie. Donc, c'est pas trop grave. Bon, ben, donc, je repartagerai par la suite sur ma page, en fait, ok ? Donc, voilà. Donc, on va garder ça pour la semaine prochaine et on va pouvoir partager tout ça. Donc là, mo'nn fer zot viv tout cela. Donc, c'est vrai que c'était dans un moment de demi-tristesse, parski mwa osi, mwa, mo trouv sa, c'est triste quand même, même si certains pa pou tro dakor avek mwa. Bon, ben voilà, hein, on change tout et rann zot kont que tout va changer. Et même l'hymne national, l'hymne de l'Angleterre va changer, hein. Sa osi pe sanze la, fini. Ok, donc, mais c'est pas grave, d'ici ki Liverpool ariv an final, mo panse, sa se inpe pou mo bann kamarad sa, hein, mo panse ki d'ici Liverpool ariv an final de Ligue des Champions, nou pou kapav fini trouv enn lot, n'est-ce pas ? E la pou kapav met sa lot la ladan. Pa de problem sa. Ok. Bon, ben, mo swet zot enn bonn sware. La, mo pe tre, tre, tre anvi pou mwa al get inpe bann linformasion, tou sa ki pe pase. Mo pa kone, mwa, mo met enn ti bil. Donk, kontigne get The Crown. Wi, me The Crown pou vinn seleb mintnan, pou bizin pey plis ser la pou get The Crown la. Donk voilà, me The Crown mank kelke epizod mintnan, je trouve, hein. Donc, il y en a deux, trois épisodes ki bizin refer dan The Crown. Me bon, ben voilà. An tou ka, mo remersie zot, mo swet zot enn bonn sware, et on se revoit à la prochaine fois, comme d'habitude. Bye bye. Et en anglais, on va dire, on finit comme ça. Mo gete si zot konpran. Donc, attends, hein. Donc, c'est comme ça qu'il faut mettre ça. Donc, là. Voilà, donc on termine comme ça. The Queen is dead, long live the King. Donc, en fait, donc c'est la phrase que l'on donne. Donc, bonne soirée à tous. Allez, on termine avec notre petite intro, et puis voilà, bien sûr. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230.